tidak terlalu banyak, tapi hijau sudah coba atas. Pekalongan Raya itu udah dari batang. Ya, buat Mbak Dina dan Mas Didi, acara ini keren, baru pertama kali ya Pak Giman ya, acara nikahan hiburannya kontes burung. Dan semoga ini bisa jadi inspirasi buat seluruh kicau mania semuanya. Semoga next ada piala wedding ya. Oke, nanti ditunggu Mbak Tina juga ya? Siap, nanti ditunggu, jangan lupa undang saya. Dan semoga dan selamat juga atas pernikahan Mbak Dina dan Mas Didi. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Salam kicau. Salam kicau mania. Kadek Dewi, asik. Iya, masuk. Tenang mas, masih kami mati masuk, tenang mas. Kami menggelar piala wedding dalam rangka pernikahan anak kami. Itu yang bernama Dina Meliana dengan Didi Utomo ya. Kita mengadakan piala wedding itu kemauan dari anak-anak ya yang hari Jumat Pahing melaksanakan ijab kabul. Jadi minta mengundang seluruh kecamania bekerjasama dengan Ronggolawe. Dan kita didukung oleh Sorban Wali dari Lempung juga hadir, semuanya hadir ya. Dari Sorban Wali diketuai oleh Bapak Indra. Terima kasih Pak Indra sudah menyepot dan sudah membantu tenaga dan lain-lain. Dan semua untuk panitia Ronggolawe saya juga mengucapkan terima kasih untuk bekerjasamanya biar piala wedding berjalan lancar dan tidak ada halangan satu apapun. Dan semoga sukses, best of the best ya.
22 A2 B3 17 B2. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku kene sebelah sini oh. Ya, siap Pak, siap. Ini bersama saya Benung di acara PHP Pecinta Hewan Pekalongan. Nah, ini berarti ikut kontes burung, lomba burung. Acaranya berarti lomba Piala Wedding. Nah, Pak Dirahmat ya, berarti Pak Dirahmat mantu. Nah, iki lembe iki Mas Pak untuk acara iki katoke kok koyo keren banget iki ya. Ini kan ngerti lah iki acarane ngantenan iki. Hah? Sing dadi manten sapa, Jak? Dina Meliana sama Mas Didi ya. Ini berarti yang diikutkan lomba berarti burung kacer ya. Iya. Ini juara Pak. yang ini yang juara. Tapi istilahnya juara yang penting semangat Iya. partisipasi apa orangnya acarane tasakuran pernikahannya. Oh. Acaranya keren. Perlu ditiru. Baru kali ini ada. Ini ada. Oke, terima kasih. Ya, Pak. Sukses. Oh, sweet. Yuk, bener. Bisa. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam.